Pamiarsa, vaksinasi COVID-19 pinaka silih tunggil pahan utama sajeroning nambakin panglalah COVID-19 ring Indonesia. Krama taler kaaptiang nenten sangsaya wiadin ajerih ring kahanan efek samping vaksinasi sane sampun kaprogramang olih pemerintah. Langsung oleh tokoh masyarakat Busung Biu, I Nyoman Sukarman, sasampun nyarengin vaksinasi massal sane kalaksanayang olih pemerintah. Manut dane, pamargin vaksin COVID-19 pinaka silih tunggil program nasional. Tetujonnyane wantah nguatuang kesehatan majeng krama saking panglalah COVID-19. Punika mawinan krama kaaptiang nenten sangsaya wiadin ajerih yening wenten program vaksinasi sane kalaksanayang langsung ka pedesaan. Sukarman nugesang malih yening sampun kaicen vaksin, boya ja martos krama 100% nenten pacang keni COVID-19. Malarapan vaksin puniki, prada krama keni nenten sida ngawinang gejala berat. Paiketan dane ngicenin imba, sasampun nerima vaksinasi, efek samping sane kapanggih wenten ajebos tur ingan. Dane ngaptiang krama nenten ajerih mavaksinasi santukan sampun kalaksanayang uji klinis oleh tenaga medis sane waged tur profesional. Penyedap vaksin ini masyarakat mulai sadar, dan kesadaran itulah yang diharapkan masyarakat untuk ikut bervaksin. Vaksin untuk menjaga kesehatan, imun kita agar perekonomian kembali pulih. Jangan ragu, jangan ragu, pemerintah tidak akan mungkin mensengsarakan rakyatnya, apalagi dalam pandemi ini. Jadi pemerintah kita melakukan hal yang terbaik untuk masyarakatnya. Kembali seperti katakan tadi, untuk Sukarman taler nyokong pamargin pemerintah sajeroning nglaksanayang vaksinasi ngantos ka pedesaan saha dusun utawi banjar. Komang Yuda, Bali TV.